nii, seda ei juhtu muidugi iga päev, et Kristiina Šmiguniga koos saunas käime, aga täna on see päev ja miks me siin oleme, seda te saate teada siis, kui loete järgmist ajakirja Jooksja, kus on Kristiinaga pikem jutt, aga täna me mõnusalt võtame siin saunas leili ja tunneme ennast hästi, sest on mõnus talve päev, mõnus talv, saab suusatada, saab saunas käia ja saab tervislikku spordijuttu ajada mitmekordse olümpiavõitjaga. Kristiina, sulle saun tegelikult väga meeldib. No see on üks elu osa, see on üks väga-väga, kui sporti see tehtud, siis see oli iga õhtune rituaal, selline lõõgastus ja see oli ülioluline ja ega ma ei ole sellest harjumusest lahti saanud, et tegelikult käib see siia maani, nüüd pärast sauna lähme. Lumme, et ütleme nii, et suusatamine, saun ja mis võiks olla veel üks selline õnneliku elukomponent siia juurde? Üks juurde? Ma ei tea, magamine mulle meeldib, magamine, head võist mulle meeldib ja võt suksed ja toredad sõbrad meeldib. Just, nüüd me saime viis lauda kokku. nii et siis oleme siin saunas ja loete kindlasti Valdo, kes on meil saunumesindaja, räägib täpsemalt ka selle teaduslikult lahti, miks on saun mõnus ja miks on saunumi kerised head. Aga nüüd naudime ja varsti lähme lumme.